Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle. Witst noch dat Bear Boeloe juster in sprookje lêzen hie? In sprookje oer frou Holle. Ja, aardich hear. It giet oer in famke dat yn in put falt en as se der wer útkrûpt, is se ryk. Oh, dat wol ik ek wolris besykje. En hy wie nei Sipke gien om tegearre de âlde put op te sykjen. En se fine him op it hiem. Bear Boeloe is sa nijsgjirrich dat er al heal om heal yn 'e put hinget om te sjen oft der ek wat te sjen falt. Sjochst al wat, Bear Boeloe? Freget Sipke. No, it is hjir it is sa tsjuster, Sipke. Ik bedoel, eins sjoch ik hielendal neat. Wachtsje, as ik noch in lyts eintsje mear foaroer hingje, wa, wa wit sjoch ik dan wat. Oh, hey! Mar dan giet it mis. Hey, help! Ho, Bear Boeloe grypt him fêst oan it tou, mar. Oh, help! Help, Sipke! Help! Tja. Suchtet Sipke. Oh! Ropt Bear Boeloe lûd, wylst er mei in bloedgong nei ûnderen sûzet. Djipper en djipper falt er. Der liket gjin ein oan te kommen. Mar dan. Plof! Mei in hurde smak komt er op 'e grûn telâne. Hoeden krûpt er oerein. Goh, ik bedoel, ik bin der noch. Mar, mar wêr bin ik noch? Wat, wat moat ik no dwaan? Mar dan tinkt er wer oan dat famke út it boek, dat ryk wurden wie doe't se yn 'e put foel. Hy giet stean en begjint te rinnen. Ja, ja, want hjir moat no earne frou Holle wenje. En, eh, eh, no ja, ik wit no net mear sa krekt hoe't it allegear gie, mar, mar ik wit wol dat it famke der wol ryk fan wurden is. Skodzje my, skodzje my. Hè? Wa ropt dêr sa lûd? Help, help. Hearsto dat ek? De appels, se moatte plôke wurde. Skodzje my. It liket wol. Skodzje my. Of ropt dy appelbeam nei Bear Boeloe? Skodzje my. Eh, no ja, sorry hear. Mar, mar ik haw it fierstente drok om dy te helpen. Ik moat earst ryk wurde, sjoch. Seit hy tsjin it beamke. Wat tinksto? Soe Bear Boeloe dêr no wol goed oan dwaan? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.